Neli ke dak Kandir Teron arong. Nangli men chethan tha. Neli ke Dilson Rongpi. Dilson Rongpi. Pu nangli ke? Neli ke ladak Miri Hemari Phangcho arong amekar. Nangli men chethan. Neli men Jona Sing Phangcho. Jona Sing Phangcho. Nangli konat arong kangbra pen lo? Neli Langtuk Tokbi arong. Langtuk Tokbi arong. Nangli? Neli men Pudip Tok. Pudip. Neli ke dak Hemari Phangcho arong, arong asar. Arong lo. Nangli men chethan tha. Neli men lake Harsing Phangcho. Hemari Phangcho gaonbura. Nangli men pen lo? Joy Phangcho. Rongpho rong asar atum pen non la chinghon akorte Rovilson Ronghang aphan pran karmurdet aputhak alam ke nanglitum ahin rong asar atum pen Rongpho arat atum pen pilo kepuji? Nelitum kepudunji ke chinghon akorte Rovilson Ronghang aphan kepathilo apot ke nelitum ning dukpiklo. Apotsi la kepathilo atum aphan ke non mar ri chirak rak net chirak rak laso athak alangliphan kepathi koson ma laso athak si latum aphan ta laso athak hasti pinai pusi nelitum ke choningri atum. Jongsi labangso akangsai, ahok akangsai jongsi vanve pulote, so dak pensi nelitum ta kedan non Karbi Anglong kechari bom atum aphan tame alanglitum ke non amat kesungpik hayang lo. Alangli so ta bihek lang, lapen alangli chor ta arta kompik hayang lang. Apotsi alangtum ke kematha abang sungpik hayang lo apotsi itum la Karbi Anglong kechari, council kechari atum sitame alangtum aphan prapjin pen kerap pidun nangpo pusi choningri lo.